Үтүө күннээн убаастыбылаах Марха нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги бүгүн эһиги нэһилиэккитигэр Улуу Кыайыы былааҕын эстафета чэрчитинэн илдьэ кэллибит. Онон ис сүрэхпиттэн улуус дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Уонна бу Улуу Кыайыы знамятын нэһилиэк баһылыгын солбуйааччытыгар торжественно туттарарбын туруйда. Онтон бу Кыайыы знамята биһиэхэ Таркаайы нэһилиэгэр тиийэн кэлбитэ биһиэхэ эмиэ биир бу сылга, бу кэмҥэ биир бэлиэ түгэн буолар. Бу Кыайыы знамятын биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт, убайдарбыт бэйэлэрин хааннарын тоҕон туран ылбыт улуу өйдөбүнньүктэрэ буолар. Бу кинилэр Аҕа дойду улуу сэриитигэр оҥорбут хорсун быһыылара хаһан да умнуллубат. Онон бу кинилэр үтүө өйдөбүллэрин кинилэр үтүө холобурдарыгар үөрэнэн, ону өрө тутан бу бэйэлэрин олохторугар эмиэ үрдүк ситиһиилээх дьон буолуохтара диэн бу инники биһиги кэлэр кэскилбитигэр оскуолабыт самоуправлениетын президеныгар Станислав туттарабыт. Улуу Аҕа дойду улуу сэриитигэр биһиги бу курдук Аркаайык килиэбин чулуу уолаттара кыттаннар кыайыыны уһансыбыттара. Ону кинилэри кытары тылга эмиэ биһиги баар-суох убаастыыр дьоннорбут бэйэлэрин көлөһүннэрин тоҕон эмиэ кыайыыны уһансыбыттара. Онон кинилэр сырдык кэриэстэригэр анааммыт венок уурабыт. Аҕа дойду улуу сэриитигэр төрүттэрбит, киллэрбит кылааттарын чиэстээммит, бу Кыайыы Петрон сылыгар анаан Кыайыы знамята кэлбитинэн барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна торжественнай чааспытыгар уһуйаан культура киинин. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, Аҕа дойду сэриитин кэмигэр тыылга бэйэлэрин харыстаммакка, барыта кыайыы туһугар диэн үлэлээбит күндү ветераннарбыт, ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт. Бүгүн Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн көрсө, биһиги дойдубут норуоттара сүрбэ 7 мөлүйүөн киһи сырдык тыынын толук ууран ситиспит Улуу Кыайыытын ытык бэлиэтинэн буолбут Кыайыы кытыастар знамята Таркаайы нэһилиэгэр тиийэн кэллэ. Чэйиҥ бука бары сүһүөхпүтүгэр туран Кыайыы знамятын көрсүөҕүҥ! Биһиги дойдубут норуоттара 27 мөлүйүөн киһи сырдык тыынын толук ууран ситиспит Улуу Кыайыыларын ытык бэлиэтинэн буолбут Кыайыы знамятын арыаллаан кэлбит. Ньурба улууһун баһылыгын солбуйааччыта Самангали Батырсатаевна Дондоковаҕа тылы биэрэбит. Үтүө күннэн убаастабылаах Таркаайы нэһилиэгин күндү ветераннар, уонна кэнчээри ыччата нэһилиэк олохтоохторо. Эһигини улуус дьаһалтатын аатыттан бу Улуу Кыайыы знамята бүтүн Россия үрдүнэн хас биирдии нэһилиэктэргэ оскуолаларынан биһиги айаннаан бу эһиги нэһилиэккитигэр бүгүн аҕалбытынан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кыайыы знамятын Ньурба улууһа муус устар 16 күнүгэр ыаллыы олорор Сунтаар улууһуттан биһиги элбэх буоламмыт көсүөппүт. Иннигинэн бастакы нэһилиэгинэн Күндээдьи нэһилиэгэ Антоновка, Хатыы, Маалыкай, Малдьаҕар, Ньурбачаан, Сүлэ, Дьиикимдэ, Өҥөлдьө, Чуукаар уонна бүгүн хассадаттан Чаппанда, Дьаархан уонна эһиги нэһилиэккитигэр айаннаан кэллэ. Онон бу Улуу Кыайыы сеттон сылыгар ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн бүтүн Россия үрдүнэн акциялар бара тураллар. Ол курдук биһиги Ньурбаттан Сэрии толоонугар хаалбыт буойуттарбытыгар 1153 киһи сэриигэ уопсайынан мин мантан сэриигэ бардым диэн Ленин площадька Ньурба куораттан пароходунан биһиги улуустан 2653 киһи сэриигэ кыттыыны ылбыттара. Онон биһиги үүнэр көлүөнэ эдэр ыччат хаһан даҕаны умнуохтаахпыт. Биһиги киэн туттабат эмиэ икки геройдарбытынан Николай Николаевич майор Николай Николаевич Чусовской Антоновкаттан төрүттээх Николай Петрович Кудряшов бу Иркутскай областан төрүттээх гынан баран сэрии кэнниттэн биһиги Ньурба райоммутугар кэлэн үлэлээн бу Ньурбаҕа көмүллэһэтэр. Кини геройун Кыһыл медалын биһиги дойду президена 2013 сылга төптөрө восстановлениетын оҥорбута. Элбэх сыллаах үлэлэрин түмүктэрэ бу авиапорт профсоюз Тихонов Михаил Афанасьевичтаах хамаандатын үлэлэрин түмүктэрэ буолар. Онон Ньурбалар киэн туттабыт икки геройдарбытынан. Ньурбалар биһиги киэн туттабыт Сэриини уһансыбыт тыыл ветераннарбытынан биһиги сэрии кэмнэригэр Ньурба района 200-тэн таххар тыһыынча хоккуобай хаччыннаҥ, түүлээҕинэн көмөһөнөн биһиги Улуу Кыайыыны биһиги уһансан турабыт. Бүгүҥҥү күннэн биһиги Ньурба районугар 431 сэрии кыттыылаахтарын кытта тыыл ветераннарын кытта огдообуларбыт бааллара. Уоттаах сэрии кыттыылаахтара түөдөрө ветераннарбыт бүгүҥҥү күннэн бааллара. Ол биирдэстэрэ эһиэхэ биир ветераммыт баар. Онон буллаана бу сэриини уһансыбыт тыыл ветераннарга, сэрии толоонугар хаалбыт поэттарга биһи Ньурба района быйыл өрөгөйдөөх сеттон сыллаах юбилейга Кыайыы болуоссата үлэҕэ киирээри турар. Кинилэр ааттара мраморнай доскаҕа уһуруллан ыам ыйын сэттис күнүгэр үөрүүлээхтик түмүктүөхтаахтар. Онон Ньурба оройуона улуус таһымыгар Кыайыы өрөгөйдөөх үөрүүлээх тэрээһиннэри ахсыс тохсус онус чыыһылаҕа ыытаары олоробут. Ахсыс чыыһылаттан Бу ытык буордары биһиги Ньурбаттан төрүттээх Ильмен күөлүгэр, Ржев куоракка, Курскай дугаҕа, Москва куорат анныгар уонна Сталинград куораттан ытык буордара биһиги райоммутугар кэлэн тураллар. Бу ытык буордары Священная земля диэни эмиэ сиэрин-туомун аһыахтаахпыт. Уонна хас биирдии дьиэ кэргэнтэн эһэлэрэ, хос эһэлэрэ бу сэриигэ кыттыыны ыланнар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ, кинилэр албан ааттарын бессмертный полк диэн биһиги райоммутугар эмиэ хамсааһын барыахтаах. Уонна бу Улуу Кыайыы Хеттон сылыгар биһиги киэн туттар киһибит майор Николай Николаевич Чусовской Ыам ыйын онус күнүгэр 105 сааһын туолар. Онон кини төрөөбүт күнүгэр улахан тэрээһиннэр бараара тураллар. Бу Улуу Кыайыы 70 сылыгар Ньурба района Дьоннорбут ааттарын үйэтитиигэ үс книганы уже билигин хакастаан турубут. Онон бу сыл устата Кыайыы өрөгөйдөөх юбилей тэрээһиннэрэ сыл устата барыннаҥ сибээстээн балаҕан ыйын үһүс күнүгэр дыла тэрээһиннэр чэрчитинэн бу книгалар дьоммутугар, норуоппутугар биһиги тириэрдиэхтээхпит. Улуу Кыайыы 70 сылыгар Ньурба районун үлэһиттэрэ араас тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар дьонноро Кыайыы фондатыгар 2 миллион 360 таххар тыһыынчаны киллэрэн тураллар. Бу үп-харчы хас биирдии ветераннарга, хас биирдии нэһилиэктэргэ заявка быһыытынан туруорсуу памятник да буолан, бюстлар да буолан, мемориальный доска туохтарынан эмиэ тыырааһын биһиги народ талбыт оройуоннаҕа депутаттарбыт үбү-харчыны тыырыахтара. Биһиги бу сыл устата хас биирдии нэһилиэккэ ветераннарбытын бу олохтоох дьаһалталары кытта социальнай харалта үлэлээннэр кинилэри хас биирдии тэрил ол курдук кинилэргэ анаан категориянан тыыл ветераннарга огдообуларга сэрии кыттыылаахтарга диэн туспа анал биир дэбэрэллэр кээмэй хаччалара бүгүҥҥү күннэн биһиги райоммутугар уже адресаттарга тириэрдэн турабыт. Ол курдук дойду президена тылы сири кыттыылаахтарга бэйэтэ 30 тыһыынчалаах эмиэ сэмэк бэлэҕин уонна эҕэрдэ суругун медалларын эмиэ анаан ыытан турар. Биһиги республика аҕа баһылыкпыт эмиэ сэрии кыттыылаахтарга, сэриини уһансыбыт тыыл ветераннарга эмиэ бэйэтин тугун тириэрдэн турар. Ол курдук биһиги муниципальный район баһылыга эмиэ бу сэрии кыттыылаахтарга, сэрии огдообуларыгар, сэриини уһансыбыт тыыл ветераннарга эмиэ анал туохтарын анаан турар. Итини этэн тураммын улуу өрөгөйдөөх 70 сыллаах юбилейы көрсөөрү Ньурба района хас биирдии нэһилиэктэр бу юбилейный сылга сүрдээх элбэх мероприятиелар бу культура өттүнэн фестиваллар буола тураллар. Бу күннэргэ биһиги райоммут чахчы бу өрөгөйдөөх юбилейы көрсө нэһилиэктэр нэһилиэккэ дыккардыгар сылдьаннар бэйэ-бэйэҕитигэр сылдьаҥҥыт бэйэҕит историятын бэйэҕит бу Таркаайы нэһилиэгэ ханнык эрэ нэһилиэккэ эмиэ бараҥҥыт бу сэрии кыттыылаахтара сэриигэ туохтаах дьонноргутун киэнник кэпсээн уонна культура өттүгэр үчүгэйдик кыттыыны ыла сылдьар буолуохтааххыт. Бу фестивалларбыт, бу эстафеталарбыт эппитим курдук сыл устата барар. Онон убастыбылаах Таркаайы нэһилиэгин олохтоохторо эһигини өссө төгүл Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх юбилейынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги бу дойду үрдүнэн ыытылла сылдьар акция чэрчитинэн дойду президеммит Владимир Владимирович Путин аатынан юбилейный медали ытык ветераннарбытыгар эмиэ туттартыы сылдьабыт. Онон билигин медали туттарарбытын көҥүллээ. Указом президента Российской Федерации от 21 декабря 2013 года награжден юбилейной медалью 70 лет Победы в Великой Отечественной войне 1941-45 годов Андреев Николай Иванович. Андреева Анастасия Максимовна награждена медалью 70 лет Победы в Великой Отечественной войне. Указом президента Российской Федерации от 21 декабря 2013 года награждена юбилейной медалью Евчикова Мария Прокопьевна. Победы в Великой Отечественной войне награждается Егорова Мария Кирилловна. Указом президента Российской Федерации юбилейной медалью 70 лет Победы в Великой Отечественной войне награжден Иванов Иван Иванович. Юбилейной медалью 70 лет Победы в Великой Отечественной войне награждается ветеран тыла Ильина Мария Афанасьевна. Указом президента Российской Федерации юбилейной медалью награждается Николаев Михаил Ксенофонтович. Указом президента Российской Федерации юбилейной медалью награждается ветеран тыла Николаев Николай Ксенофонтович. Юбилейной медалью 70 лет Победы в Великой Отечественной войне награждается Павлова Христина Петровна. Итинник же юбилейнай медаллеринэн бу бүгүҥҥү кулуупка үөрүүлээх чааска хатаан тиийэн кэлбэтэх биһиги ветераннарбыт Васильев Герасим Иванович, Иванова Анастасия Титовна, Никонова Мария Игнатьевна уонна биһиги баар суох соҕотох сэриибит ветерана Дмитриев Григорий Андреевич наҕараадаланаллар. Эҕэрдэ тыл бэриллэн Ньурба улууһун ветераннарын советын председателигэр Федоров Ким Васильевичка. Күндү Баркаайы нэһилиэгин олохтоохторун бу Кыайыы знамята кэлбит үөрүүлээх күнүнэн Ньурба улууһун ветераннарын совета ааттан итиитик истиҥник эҕэрдэлииргин көҥүллээ. Бу бу Кыайыы знамятаттан бу бүгүн сүрдээх үөрүүлээх күн бу биһиги нэһилиэктэрбит оттон хаҥаарын кэйдиэт 18 нэһилиэги нэһилиэгэ бартын кэлиэммит биһиги үбэс чыылаҕа ыаллыы олорор Үөһээ Бүлүү улууһугар Түүкээҥҥэ тиэммит туттарыахтаахпыт. Бу биһигиттэн бу Ньурба улууһуттан 2 679 биһиги эдэр чэгиэн уолаттарбыт баран кыргыспыттара отой дэриитигэр уонна оттон бу билигин биһиэхэ малла түөрт сэрии ветераннара, 45 сэрии огдооболоро, түөрт тыыл ветераннара уонна оттон бу биһиги буойуннарбыт бу кыһыл знамени оттон иннилэригэр иннилэригэр өкүөннэригэр илдьэ дьоннор кыайыыны ситиспиттэрэ. Бу бу манна кыайыы знамятын туһугар биһиги буойуттарбыт тыыннарын толук уураллара. Онон бу бүгүн биһиэхэ бу Таркаайы нэһилиэгэр Кыайыы знамята кэлбитэ сүрдээх үөрүүлээх күн. Бу бүгүн оттон биһиги умна уохтаахпыт. Тыыл ветераннарбытын бу сэрии кэмигэр кыайыыны уһансыбыт биһиги сут хоргуйуу кэмигэр хайдах курдук кинилэр тыыннарын харыстаабакка үлэлээбиттэрин, хамсаабыттарын, кыайыыны уһансыбыттарын. Биһиги эдэр көлүөнэ ыччаттарбыт бу биһиги эһэлэрбитин, аҕаларбытын, эбэлэрбитин бу кыайыыны уһансыбыт улуу дьоммутун бу биһиги хайаан даҕаны өйдүөхтээхпит, саныахтаахпыт уонна көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ сылдьыахтаахпыт. Бүгүн бу Таркаайы нэһилиэгэр элбэх баар бу биһиги эдэр көлүөнэлэрбит, эдэр ыччаттарбыт кэлэн тураллар. Бүгүн сүрдээх үчүгэйдик бу манна биһигини Таркаайы нэһилиэгэр сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн бу кыайыы знамятын көрүстэ. Оннуттан бу биһиги баҕарыа этибит бу биһиги халлааммыт үрдүгэр этиҥ дьаһайбатын, сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, эйэлээх олох туруордун диэн. Уоннаттан бу үрүҥ күммүт барахсан итиитинэн илгийэн, сылааһынан сыламнаан, билигинин салгыннарын түһэн, арчылыы армаччылыы ырыттын. Тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии огдооболоро, сэрии бэтэрээннэрэ эйигини кэлэн иһэр 70 сыллаах юбилейнайтан кыайыы күнүгэр бу аҕыйах хонук хаалла. Тохсус маайгыттан бу бары нэһилиэктэр бары оҕотуттан кыдьаагар тиийэ бары бииргэ биир киһи курдук кыттыһаммыт биһиги кыайыыны өрөгөйдөөхтүк көрсүөхтээхпит. Дьоллоох буолуҥ биһиги тыылбыт ветераннара, сэрии огдооболоро, сэрии ветераннара, уоннаттан эһиэхэ баҕарабын үөмэн тиийбэт үрдүк дьолу, уһун дьоллоох олоҕу, туйгун доруобуйаны, сиэннэргит, оҕолоргут үчүгэйдик ырыттыннар, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт үөрэххитигэр үчүгэйдик үөрэниҥ, дьоллоох, соргулаах буолуҥ диэн алгыс тылын тиэрдэхпит буоллун. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, сиэннэрим, бырааттарым, балтыларым уонна бу эдьиийдэрим, убайдарым үлэ тыыл ветераннара эһигини бүгүн Кыайыы Кыһыл Знамятын Таркаайы нэһилиэгэр кэлбитинэн Ньурба улууһун үөрэҕирии управлениетын үлэһиттэрин уонна иитээччилэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэни тиэрдэрбин көҥүллээх. Диэн оттон бу биһиги көлүөнэбитин биһиги олохпутун халгыахтаах дьоннору хайдах атахтарыгар туруорабыт кырдьаҕас көлүөнэ. Туруорабыт даҕаны ол аата биһиги оҕолорбутун олук буолугар киллэрдибит диэхпит. Ол иһин бу кэлбит Кыһыл Знамя эһиэхэ улахан үлэни сүктэрэр. Эһиги сиэннэргитин, оҕолоргут оҕолорун, ону ааһан хос сиэннэргитигэр биир хайдахтаах курдук ыарахан кытаанах кэмнэри ааспыккытын үчүгэйдик сырдатыах кэриҥнээхпит. Бүгүн мин үөрдүм бу дьоҕус истиэнэни көрөн баран өбүгэбит үгэһэ олох кэһиллибэккэ турар эбит диэн мин үөрдүм. Онон билигин эһиги эмиэ бэйэҕит тускутунан ахтыылары бу эдэр көлүөнэлэрбитигэр өссө үчүгэйдик хааларгытыгар баҕарабын. Онон ким даҕаны умнуллубатын, туох да умнуллубатын эһиэхэ хордох оннук. Баһаалыста. Улуу Кыайыны кыайаҥҥыт биһиги ыччаттар күн сирин көрө сылдьабыт диэн эттэҕим буолун Ньурба ыччатын аатыттан Киргизлы Боколуом. Уонна түгэнинэн туһунан бэһэ аха комсомол 95 сылын туолбута. Онон комсомолларга анаан эн комсомол диэн бэлэх ууннаҕа буолуо. Комсомол, комсомол, эн стал кэккэҕэр Улуу көҥүл дьол, буҥарын түөскүнэн тэсэбин. Ай уоттаах соруһум, айары кутары солдутум. Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол иһин. Тус чаастарбар олоҕум доҕоро буоланнын Мин ыраас дууһабар уоспар күүстэлэни уматтым Халай уоттаах солоһум айары тутары суолдутум Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Комсомол энere кылбайар кырдьыккын хоһуйсан Мин толук соргулаах олоҕум эйиэхэ анаан Халай уоттаах солоһум айары тутары солбутум Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум Халай уоттаах солоһум айары тутары солбутум Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум Эн комсомол мин дьолум. Биһиги ытыктыыр, убаастыыр ветераннарбыт. Уонна бу Кыайыы хеттон сылыгар Кыайыы знамятын арыаллаан кэлбит биһиги улууспут бастакы салайааччылара эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон ханнык баҕарар нэһилиэккэ курдук биһи Таркаайыбыт нэһилиэгиттэн бу уодаһыннаах сэриигэ 104 олохтоох ыҥырыллан барбыта. Ол онтон биһи нэһилиэкпит саамай чулуулара, хорсуннара 92 киһи бу кыргыһыы хонуутугар хаалбыттара. Сэрии сылларын кэнниттэн бу биһи бэйэбит олохтоохторбут кыайыыны уһансыбыттар, сэриигэ сылдьыбыттар. Ону таһынан манна ыал буолан атын улуустартан кэлбит 62 ветеран бу биһиги нэһилиэкпитигэр олохсуйан олорбуттара. Билигин хомойуох иһин кинилэр биһи кэккэбититтэн, онтон биллэр биричиинэлэринэн туорааннар, биир суос-соҕотох ветераммыт хаалла. Кыайыы хеттон сылыгар биһиги нэһилиэкпитигэр эмиэ ханнык баҕара улуус нэһилиэктэригэр ыытылларын курдук араас киэҥ тэрээһиннэр барбыттара 2014 сылтан саҕалаан ыытабыт. Хас биирдии тэрилтэ бу олохтоох барыта бу ыытыллар тэрээһиннэргэ бэйэлэрин күүстэрин киллэрэллэринэн биһиги олус астынабыт уонна үөрэбит. Күндү ветераннарбытыгар мин эһиэхэ махтанабын, эһиги бэйэҕитин харыстаммат бу үлэҕитинэн, үлэни өрө тутаҥҥыт биһиэхэ өрүү холобур буола сылдьаргытынан, эһиги баар буолаҥҥыт биһиги инникигэ эрэллээхпит. Онтон Таркайа нэһилиэгэр 1939 сыллааҕы перепись көрдөрөрүнэн балтараа тыһыынчаттан тахса олохтоох олорбут эбит. Бу 2015 сыл тохсунньу бастакы күнүнээҕи статистическай даннайдарынан биһи нэһилиэкпитигэр 1068 киһи олорор. Онон ити цифралары көрөн сыаналыыр эбит буоллахха, улуу сэриигэ Таркаайы нэһилиэгэ көрсүбүт сүтүктэрин билигин да оһоруна илик. Ол эрээри биһиги эрэллээхпит инники кэскилбитинэн Бу күн бэҕэһээҥҥэ дылы биһиэхэ бу сарсыардааҥҥа дылы биһи оскуолабытыгар Марха кууссатын оскуолаларын коммунарскай сбордара үрдүк таһымнаахтык бардылар. Тэрийэн ыытааччылар, кыттааччылар биһиэхэ бу оҕолорбутугар даҕаны оскуола салалтатыгар бэйэлэрин махталларын этэн барбыттара биһиги инникигэ кэскилбит кэтитин, сырдыгын туоһулууллар. Итини этэн тураммын мин бу эһиэхэ бука барыгытыгар күндү ветераннарбытыгар доруобуйаны баҕарабын. Эһи баар буоламмыт ити эппитим курдук биһиги сулус туттар, холобур туттар дьоннорбут бааллар. Эһиэхэ онон биһиги бука бары сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, махтанабыт. Туһугар эмник оҕо саастан ыарахан үлэни аччыктааһын ыар кэмнэрин эрдээхтик тулуйбут, оччотооҕу эдэр дьоҥҥо билигин убаастабыллаах тыыл ветераннарыгар махталбыт муҥура суох. Билигин эдэр көлүөнэ оҕолорго бэйэтин санаатын тиэрдиэҕэ үлэ тыл ветерана, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Иванов Иван Иванович. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, нэһилиэгим олохтоохторо, эдэр ыччаттар, үлэлии сылдьар ветераннар уонна сэрии, тыыл ветераннара. Бүгүн ити этиллэрин курдук туох тумнуллубат, ким тумнуллубат диэн диэбис оруобуна сөп, сөптөөхтүк этиллэн, этиллибитин туоһутунан бүгүн государство баһылыга Путин билинэн биһиэхэ тыыл ветераннарыгар үлэлээбиппит, хамсаабыппыт иһин бу медалынан наҕараадалаата. Онон биһиги санаабытын түһэриэ уохтаахпыт. Биһиги бу кырдьар хааспытыгар ыарытыйар хайыыр быраамабытыгар, мөлтүүр быраамабытыгар биһиэхэ кыһаллар, биһиги туспутугар кыһаллар, олохпутугар, үлэбитигэр, хамнаспытыгар уонна доруобуйабытыгар кыһаллар дьоннордоох эбиппит. Бу Кыайыы знамята диэн улахан сыаналаах байыаннай вымпел буолар. Тоҕо диэтэххэ, ити кинигэҕэ уһулларынан 1998 сыллаахха революция кэнниттэн хас биирдии сэрии чаастарыгар знамя олохтоммут эбит. Бу Кыайыы знамята улахан сиэртибэннэн туохтаммыт сиэртибэннэн көмүскэниллибит знамя. Тоҕо диэтэххэ, Германия саамай сыантырыгар, Рейхстагка саамай үрдүк сиригэр элбэх сиэртибэни көрөн туран бу знамяны ыйаабыттара. Онно ыйаабыт дьоннортон оттон Советский Союз геройа буолбута Кантаайаны бөлөмүн көрсүөккэ киһи баар буолуохтаах. Вот. Онон бу сэрии ити уоттаах кэмигэр кэмигэр сэрии уоттаах кэмигэр быстарыктаах суп кураан бирээмэтигэр биһиги тыыл ветераннара холкуоһунай совхознай тутуу ветераннара билигин кырдьаҕас бу олорор дьоннор үлэбитин хамнаспытын сыаналааннар ол сыаналааннар правительство биһиги пенсиябытыгар улахан өҥөнү оҥорор. Ол курдук Советскай Союз баһылыга Иосиф Виссарионович Улуу Иосиф Виссарионович Сталин уонна Жуков Кыайыы церемониятыгар, банкетыгар тыыл ветераннара кыайыы аҥаарын тыылга уһансыбыттара диэн бэйэлэрэ билинэн тураллар. Онон бу тыыл убаастабыллаах тыыл ветераннара эһигини барыгытын бу знамяны, юбилейдаах знамяны көстүбүппүтүнэн өлүөр, өлүөр көстүбүппүтүнэн аныгы юбилейдаах көстүү диэри биир да киһи көҕүрээбэккэ бары үчүгэй баҕайытык сылдьаргытыгар баҕарабын. Эдэр ыччаттар бу биһиги эһиги аҕаларгыт, эһиги эбэлэргит хас биирдии дьиэҕэ бу манна баар олохтоох бөһүөлэк олохтоохторо хас биирдии ыалга барыларыгар эһиги эһэлэргит, эһиги эбэлэргит тыыл тыылга уонна эһэриигэ бу өстөөхтөрү кыайыыга күүстэрин олохторун харыстаабакка көмүскээбиттэрэ. Ол иһин эһиги билигин ол эһэлээх эһэҕитин эбэҕитин кинилэр ааттарын үйэтитэр иһин үлэлиэхтээххит уонна билигин эһиги саамай кылаабынай туоххут бэрээдэккит үчүгэй буолуохтаах уонна үөрэххитигэр үчүгэй буолуохтааххыт оччоҕо судаарыстыбаҕа туһалаах дьон буоларга буолар үөрүөххүт. Этигирдик этэн туран барыгытыгар доруобуйаны дьолуор көмө баҕарабын уонна бу үөрүүлээх туганынан туһанан улууспут салайааччыларыгар Нэһилиэкпит салайааччыларыгар бу үтүө Тыл бэтэрээннэрэ уонна сэрии бэтэрээннэрэ. Бу Кыайыы хаамыты биһиэхэ үсүһүн кэлээһинэ. Биэһэн сыл лаахха биһиэхэ тоҕуһун икки бэтэрээн баар этэ. Кыайыы биэһэн сылын туолуутугар билигин биһиэхэ 14 бэтэрээннээх. Икки бэтэрээммит куоракка олороллор. Тыл бэтэрээннэрэ. Онон отон түргэнник олох биһиги дьоннорбут элбэх үлэни көрсүбүт дьоннорбут, элбэх эрэйи көрбүт дьоннорбут билиҥҥи кэмҥэ уһун үйэлэнин диэммин баҕарыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, биһи политикабыт олус уларыйда. Кэнники кэмҥэ бу кыайыыны биһиги ылбыппыт диэччилэр элбээн эрэр, былдьаһан эрэллэр. Оннооҕор мин һөҕөрүм диэн баар бу Япония оҕолору, маннык кыра оҕолору Кэрэсиимэ куоратын муучалар бомбалаабыттара, атомнай бомбаннан диэн үөрэтэ сылдьаллар. Мадьахай буолбат да доҕоттор. Онон хаама дьиҥнээх тыыннаах туоһулар эһиги ордун олороҕут. Култаһыы буоллаҕына эһиги туоһу буолаҕыт билигин. Биһиги кыайыыны оҥорбуппут. Чахчы биһиги үлэлээбиппит. Билиҥҥи төрүччэттэр түһүүрбэ буолла ди биһиги Советскай Союһу туоххаммыппыт. Ол былаһын тухары атын политика бара турар. Урукку олох барыта куһаҕан курдук көрдөрөһөннөр баар буола сылдьыбыттар. Ол түмүгэр биһиги итинник туох этийэн кэллибит. Хаан уруу бырааттыы Украинабытын кытта. Этайлаах буола олоробут ити түмүгэр. Бу оҕолор тугу да билбэттэр, ыйыталаһар ыттылар бээһээҥҥэ дылы. Билбэттэр бу сэрии диэн тугун. Ол оҕолор маннык адьахага тиэртилэр ити Украинаҕа. Онтон түмүктээн балаһыанньабыт олус ыараата. Дьэ ол ол иһин этэллэр, эһиги тыыннаах туоһулар элбэхтик эдэр ыччакка таххыҥ. Чахчы биһи маннык буолбута. Чахчы диэ, киинэҕэ эрэ көрбөккө, били киинэлэри да буола сылдьыбыттара, эбиэскэ киинэлэри. Онтон дьыбаҕайах бу кэмнэргэ миһин көрдөрө сылдьаллар ити биирдэ эмит. Урукку кэмҥэ оттон кыайыы бырааһынньыктарын инньэ түүннэри күнүстэри советскай киинэлэри күүскэ көрдөрөллөр этэ. Билигин буолла уох, тоҕо эрэ аҕыйахтык көрдөрөллөр. Онон бу кыайыы знамятын бу норуокка аҕалаллара биһиги олохтоох дьоннорго Манна ыраах тыаҕа олорор дьоннорго олус суолталаах. Биһиги сурах хоту сылдьар оҕус дьоннордоохпут, үһүйээн хоту сылдьар дьоннордоохпут. Онно бу дьиҥнээх туоһутунан бу Кыайыы знамята буолар. Кыайыы знамята диэн копията ол дьиҥнээҕи буолбата эрээри суолтата олус үрдүк оҕолор. Биһиэхэ маассабай оҕолор кэлэн олороллор. Һин орто саастаахтар өйдүүллэр, биэнчэлээхтэр, төрдүөнчэлээхтэр һин өйдүүбүт. Оттон бу биһиги сэрии хаҕана төрөөбүт дьоннор, оҕолор, дьэ, бар дьаххын барытын билбиттэр, эттэринэн хааннарынан билбит дьоннорбут оҕолороллор. Төһө даҕаны кинилэр 5-6, 7, 10 саастаахтарын иһин улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Сарсыарда аҕыстан киэһэ уоҥҥа 12-гэ үлэлээбиттэр, бэйэлэрин кыайан үлэлэрин. Онон дьэ, биһиги эһигини уһуннук олоро сатаан диэн көрдөһөбүт. Өссө даҕаны 5 сылынан, 75 сыл кэлиэби. Онно тиэҥи тэмэ булдук олороргут буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэххитинэ, биһиги улууска сэрии кэмин оҕолоро 600-тан тахха оҕо баар. Оҕо диин, ото биһиги сэрии кэмигэр оҕолор. Билигин ото кырдьаҕас дьоннор. 70-80 саастаах дьоннор. Ол дьоннорго бу «Дети войны» диэн мэдээл олохтообуттара биһиги Центральный комитет Коммунистической партии России. Ол медаллартан биһиги 44 киһибит бу нэһилиэктэн ылар. Тоҕо диэтэххитинэ ити бастаан платный этэ. Ону буолуба хаччытын төннөрөллөр. Мэһэк биэһиннигэ, ону бу испиэһэ кыһытынан хаччыта кэлиэхтээх. Ону ити хаччылаан диэн сорох дьонно манна кыайан туохтаабатахтара, хоруттарбакка хаалбыттара. Онон билигин мин биэс тыыл бэтэрээнигэр бу сэрии оҕото диэн медали туттарыахпын баҕарабын. Николаев Николай Ксенофонтович, Киирэн нэһилиэгин олохтооҕо. Павлова Кристина Петровна. Николай Михаил Ксенофонтовичка. Егорова Мария Кирилловна. Андрей Николай Ивановичка. Тургаминен тохсус маайбыт буолуо, онно туттартыахпыт. Порох медаллары. Онон бүгүн бириэмэ кылгас, били ыксыллар иһин, онон барыларын ыҥырбатахпыт. Бу таарыччы диэн тыл бэтэрээннэригэр туттарбыт. Онон дьэ, мин бу кэлин олорор үлэ тыл бэтэрээннэригэр, сэрии бэтэрээннэригэр дьэ кытаатан аны 75 сылга дылы олохпутун уһатан, кыайыы былаан эмиэ көрсүөҕүҥ диэн мин ыҥырабын. Уонна туба оҕолорбутугар оҕолорбут кэлэн олороллоруттан биһи олус үөрдүбүт. Бүгүн олус үчүгэй маннык биһи дьиҥнээх туоһу буллахпыт эмиэ 5 сылынан оҕолор улахан дьон буолуохтара буолла. Улахан дьон уже бачча улахан дьон буолаат эһиги. Ханы иһдьиэххэ буоллаҕа Биэс сыллааҕыта оннук этэ, маннык этэ. Онон оҕолор, кыайыы былааҕа диэн дьэ бу турар. Ону өйдөөн кэбиһиҥ, умнубат курдук санааҥ һэп да Һэп. Ча. Мне кажется порой, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. А-а-а, Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стае Я поплыву в какой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая Всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Бойобуой кыргыһыыларга кыттыбыт бары геройдарбытыгар, тыылга хаалан холобура суох хорсун быһыыны оҥорбут бары тыылбыт ветераннарыгар эйэлээх халлааны, көҥүл олоҕу туруулаһан аҕалбыккыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эһигин биһигитигэр тугунан да кыайан төлөммөт иэстээхпит. Улуу Кыайыы ХЭТ сылын көрсө оройуоннааҕы музейдар холбоһуктары тэрийэр Полотно Победы диэн акцияҕа кыттыһан, Марха орто оскуолатын тоҕуһуон үөрэнээччитэ сэрии, тыыл, үлэ ветераннарыттан эҕэрдэ тылларын уонна баҕа санааларын суруйдулар. Бу акцияҕа кыттыспыт ытыктабыллаах ветераннарбытыгар өссө төгүл махтанабыт. Эһиги олорон ааспыт олоххут мэлдьи эдэр көлүөнэҕэ холобур буолар. Эһиги эппит, тыыммыт алгыстаах тылгыт, баҕа санааҕыт оҕолору арчылыы туруоҕа. Махталлаах көлүөнэ эһиги ааккытын мэлдьи дуорааннаахтык ааттыаҕа. Бу таҥас муус устар Ньурба күнүгэр дылы Ньурбаҕа киллэриллэр ыам ыйын 9 күнүгэр Кыайыы параадыгар Ньурба киин уулуссатынан бастыҥ үөрэнээччилэр тутан киллэриэхтэрэ. Билигин тыыл ветераннарын кытта бойобуой знамя аттыгар хаартыскаҕа түһүү буолар. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Мин Ньурба улууһун социальнай боппуруоска улуус баһылыгын солбуйааччыбын Тондокова Светлана Базарсыгаева. Ага. Кипров Владимир Антонович. Ага. Уонна бу бэйэҕит нэһилиэккэ Аанабын. Аппанаспыт. Уонна Ньурба ыччаттарын түмсүүлэрин аатыттан Максим Рожин диэн РДК үлэһитэ. Григорий Андреевич, бүгүн боллаана биһиги Таркаайыга Кыайыы знамятын илдьэ кэллибит, һэ? Ага, биһи улууспутугар муус устар 16 күнүттэн Сунтаар улууһуттан ыламмыт хас биирдии электрбытыгар һыртнара сылдьабыт, һэ? Ол үйэни кэрийэн Ага, нэһилиэктэри. Сэр? Ону ити чэрчитинэн биһиги буоллаана дойду президенэ Владимир Владимирович юбилейный медалын туттарарбын көҥүллээҥ. Кыайыы 70 сылынан. Сөп? Ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны. Самое главное здоровье ба. Уонна буоллаана Улуу Кыайыы өрүгүйдээх юбилейи үчүгэй баайдык этэҥҥэ көрсөргүтүгэр. Уонна маны таһынан биһиги Республикабыт аҕа баһылыга Егор Афанасьевич туоҕун эҕэрдэ суругун уонна юбилейный эмиэ знак медаллаах именно участниктарга диэн бу үчүгэй биһиэхэ хайырын туохтаах. Онон Егор Афанасьевич аатыттан эмиэ юбилейынан медали иилэрбин көҥүллээ. Игнатий Егорович, Онна маны таһынан бу эҕэрдэ уруга биһиги Егор Афанасьевич Республикабыт аҕа баһылыга. Манна нуучалыы хуруйбуттар. Оҕолор ааҕан иһитинэриэхтэрэ. Ити Аха, ити таһынан биһиги республикабыт аҕа баһылыга хас биирдии сэрии кыттыылаахтарыгар бу сэмэй бэлэҕэ телевизоры туттарарбытын көҥүллээн. Сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһиги буоллаана, аха, телевизор, республика баһылыгын киэнэ. Дойду президенэ Дойду президенин аатыттан ити социальнай харалтар харалта үлэһиттэрэ эһиэхэ телеви холодильник туттарбыт буолуохтаахтар, Ага. Онтон бу республикаба даҕа баһылык киэнэ, онтон бу кэлэр неделяҕа биһиги кыайыы тохсус күнүгэр оройуон баһылыгын ити эмиэ-сэмэ бэлэҕин тириэрдэ сатыахтаахпыт успейдаах уол баарыгар. Сөп? Онон өссө түгүл эһиэхэ кытаанах доруобуйаны этэҥҥэ буоларгытыгар. Военкомат аатыттан кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна доруобуйаны баҕарабын. Күүстээх доруобуйа. Чара, кыайыы знамя таһыгар Эбэннэ сөбүлээччи День Победы, как он был от нас далек, Кыайыҥҥа в костре биһиги ыччат күн сирин ыраадьабытыгар улаханнык Были баччата версты Хахайын ыччата обгорелые в улаханнык пыли. махтанар Этот бииргэ день диэри мы боколо приближали, как уонна бээһээ Этот день Хахайыгар комсомол 95 сыла буолбута. Хахайыгар. Онон эйиэхэ комсомол диэн эрэ бэлэх умнаҕан буоллун. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин, бу улуу көҥүл дьол, буоннарын түөспүнэн тэлсэбин. Аалай уоттаах сулуһум, айары тутары суолдьутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. И ночи Григорий Андреевич, этэнгэ олороргутугар биһиги буллаана мантан инньэ хоролон иһиэгэр баҕа эмиэ медаль туттарыахпыт. Аха, кыайыы знамябытын кытта. Аха, өссө төгүл махтал үүнэр көлүөнэттэн уһуйааттан. Куус, эмпэттинэн куус. Буладыга не куус эһэни. Посэһэни куус буладык куус. Сединою на висках это рада. Дьэ.